Yiwen iruḥ ɣer Ccix Muḥend zik-nni, netta yettwala seg temgerḍt. Ass-nni dɣa i s-d-sɣamen ad t-nɣen. Ccix Muḥend iwerra-yas Rebbi, ikucef-d akk i medden, netta yeǧǧa-t d aneggaru. Winna mkul taswiɛt, "Anɛam a ccix, nekk ḥareɣ ad ruḥeɣ. Anɛam a ccix, nekk ḥareɣ ad ruḥeɣ." Iqqar-as Ccix Muḥend, "Qqim henni iman-ik." Winna, "Anɛam a ccix, nekk ḥareɣ ad ruḥeɣ. Anɛam a ccix, ḥareɣ, nekk ad ruḥeɣ." Armi iwala Ccix Muḥend mačči d ayen ara d-yarez, yenna-yas, "Win ur iɛus Rebbi, ula yesdeg-nat Rebbi." Winna iruḥ. Akken d imi yewweḍ ɣer umkan-nni anda akken i sundin, paf, paf, snat tḥebbuyin, ssalamu ɛlikum.